Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina kóina na'ãme ñaime jeýma oñondivekuéra pe ako ñane programa hérava hína. Ka'ay ha toralo, hermano-kuéra. Maymáva penemyangekói ko tembiapópe Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel táva Fran guive, ojepytasóma penendie hína, jajepepýke lo mitã jasapukái jambovíva jagueréra. Ha'etéva hína péicha ñañepyrũ jaha ñane edición número ciento, mba'e número moñeména? 104. Háke péva mamína jahasáma 104 edición jeýma. Ko'ág̃a jahupytyse 150 hína ryke'y. Más 595 985 162 975 péva la ñane pumbyry popegua hína. Ñande aguyje Pastor Sergio ra'y ko'ág̃a hína mba'apo mbarete ojapo ñande la videokuéra oñeha'ã ivale mitãkuimba'e. Ivale katupyry oĩ mba'éicha ojapo ahí la audio ojapo la YouTube g̃uarã la video'ikuéra umi ojapopaitéma avei aguyjéne g̃uarã che pehẽngue Jashua pegua. Ha'etéma. Ha péicha jaha hese hína tembiapo vevéve jaha chupe, ñambovevéma jahávo ñane rembiapo yvytu pepóre. Radio WhatsApp rupive avei ñag̃uahẽ jahávo hetaiterei celular-pema, sí. Ha audio oje vatamína 104 audio ma hína, héẽ. Si que a uno que me og̃uahẽ mande ra'e rire. Péicha, eina ha ñaime Efesios-pe, Efesios capítulo 1 verso 6-pe jaikéta, no, 2-pe, capítulo 2, mba'éiko la ha'éva? Pe jaavansáma ko lo mitã, bárbaro, cha la, mba'éicha la ñane, Ñane pya'etereíma jaha hína ra'e capítulo 2 verso 6-pe jaikéta. A la pinta. Oikoitéta óga. No, porandu ro'o lo mitã. Heta mba'égui oĩ ko iñepytũ'ía kuri lo mitãgui ha bueno, alguno oĩta katuete jekopytýpe ha alguno-pe nokonvensepamo'ãi voi la ñande explicaciones aje. Porque ha'e orekóta la ipropia, ipropia doctrina. Alguno katu ndaha'éi la orekói la ipropia doctrina, sino ndaha'éi na, na, na oipotave más profundo he'i, ha che puru'íma upéva. Según che capacidad'ínte aja. Nde ha la chéve ndojerrevelái ñande ikatúi ñañe'ẽ pya'e ryke'y, ikatúi ko profundizave ñande he'i la pe, ha upéi ñande ojaguevi aípy. Upéva ko che avisa kuri Efesios-pe jaike lo mitã pemañáke ha lunes a viernes. Ha peẽngo, por ejemplo, viernes japyta vove peteĩ capítulo-pe, entonces nde ereko sábado, domingo elee hag̃ua jey ha, o sea, upéva upe díape nde opa reve la programa rejapo, porque che a veces ja agraváma ne, ne, ne pregunta reheve. Entonces nde la ehendupa rehe la programa enviáma la ne pregunta, ikatu hag̃uáicha porque si no, py mba'éicha ta profundiza jeýta, por ejemplo, tal capítulo ñande ñaĩma dópe hína, ha jaike jeýta uno versículo tanto aja. O sea, upévango che ajapóta nde en privado ndéma por la programa ja ndaikatuvéima. Ha upéi la más de la che capacidad vos ndaikatumo'ãi aprofundisa nde. La más de la ojerrevela hína. Porque nda'eséi vyryke'y, chéko ndañembovalerioséi ha upéi ajapete nde cosa ndaha'éiva. Héẽ, revelación ro'ópe ha'e nde ndaha'éi ra'e upéicha ha rombotavýta ha mba'e che apytáta pe rire Ñandejára jaguerovake ha ja. No, che che quisquilloso, che añatende por lo menos la ika la ha'e porã che rapichápe ápe ikatúta oporandu jeýrõ che aexplica jey ha péaguima nde'írirõ la Torápe, o sea che ne'ĩraiti atopa la Torápe, ndatopáiti los cinco libro-pe o ndatopáirõ la libro profético-pe, o ndatopáirõ la evangelio-pe o ndatopáirõ la Mba'éicha piko umi apostolekuéra oskrivihápe aja la ne porandúva che, o en uno de los 66 ndatopáiguiti, puede ser que ndatopáiguiti, a lo mejor oĩ hína, pero a lo mejor ojehasa chehegui ahí, pero che ndatopáiguiti, ha'e porã oĩ che rapicháre. Ha la oiméramo nde topa mba'e emboumi che taikuaami, che aprendese ahí, ndaha'éiko chénte ápe la oĩta famoso la Aimo'ã ha'e, no, ha'e como que ha'e la ombo'epa, pa ha'énte oikuaapa, ha'énte oile, no. Che ndaikuaapái, che la aikuaamíante ambo'e. Ikatu ndeikuaavéina, ha ikatu upépe embou la ne mensaje'i ha, bueno, tal parte, tal versículo-pe o péicha, péicha ikatu jaagrega péa. Entonces che amoĩta arrevisáta ahekáta la Bíbliape ha upépe ha'éta, a ver, y fulano, hermano fulano-gui ombou ijaporte'i ha he'i ha oĩ porã péva oĩ péicha la Biblia. Entonces esẽma nde upépe ahí ja ekolaboráma la programa. Ikatu, mba'ériko ndaikatumo'ãi, ñañopytyvõmbárõ. Péva ndaha'éi Emilio Vázquez programa-nte. Pévango jaguemba'e ko programa ha upépe enterove ikatu japarticipa rike. Ha'etéma, oĩetéma upéicha ramo. Mba'éiko hína ofalta, sí, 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 sí. Ojupi, jahupi, jakomparti Facebook-pe hína, upégui ikatu aike YouTube-pe. Pa la ajapo hína ko'ág̃a. Ahupi la video, ombohasa che hikuái, Pastor Sergio ha ita'ýra hína, ombohasa che hikuái ko'ág̃a ha upéva che ahupi Facebook-pe. No, upévango nde ejopy nde upéveve, upévango ndaha'éi foto. Upéva nde ejopýarõ upépe ha directoite ehechátama la video mba'éicha piko YouTube. Ha ndo'uiete verá la saldo. Upéva especial ojejapo peteĩ mba'éicha piko, ha'ekuéra ko ivale hína omanejapa voi upéva hína. Peteĩ aplicación especial upéva pono ho'u heta nde'i nde saldo. Ivevýipy la video. No, upéva ndaha'éi foto. Ejopy upéva lo mitã pe che Facebook-pe oĩva hína upéva ojupíva hína upépe, upéva ejopy pe ivýpe. Ha pe ha'arõ sapy'aite ha pe tuk. Eikéta Facebook-pe. Mba'éicha YouTube-pe. Ha upépe emoñepyrũ la video. O si no, a veces oñepyrũ hi'añoite oñepyrũ voi. No, no, ese no es foto, es upéva videoite hína lo mitã. Oĩma upéicha, ja aclaráma péva. Este, no, a veces che yma upéicha aimo'ã, ahí amaña enlace he'i mba'e péva. Che aimo'ã foto nde ra'e, ni upéva ijopy ra'e ha eikéma directo la YouTube, ehendúma hína, ndo'uiete la saldo. Oĩetéma. Jahechami oĩmbaitéma upéicharamo. Aguyjékemi maymáva omboúvo ñandéve la ijehaipyre, la imensaje'i escrito ha alguno katu la iñe'ẽ oĩ audio-pe. Oporandu, ojerurea oración, sí, jaha hese, siempre jareko vigilia, oración, ayuno, pemboúma la pene mensaje. Che, más 5985 162 975. Pembo'uséamo pene ofrendami, pene ayudami ko ministerio remanente de Israel-pe jasegi hag̃ua japredika guaraníme ha castellano-pe ahí ideprovechopa ko ko'ã hína. Katu nape napeñeme'ẽi en cuenta por la peñeinvertírõ ápe peinverti en el reino hína. Heta oĩ oaprendea, heta oĩve ideprovecho akua hína. Ha'etéma hína. Ha la bendición pe rire, pa jaikuaa voi. He'i oĩko Yahshua, cualquiera ombohasa, cualquiera che mba'évape pembohasa peteĩ vaso y jepe he'i, ndapepytareimo'ãi, recompensa perrecibíta he'i. Mba'etekói, o sea. Y jepe embohasa haguére Yahshua siervo-pe, hembiguáipe, ndepytareimo'ãi he'i. Ha mba'etekóta lo mitã la, sí, upéva che ha'e oĩ kuri ko kueheve, cada uno upéva oikuaáta mba'éicha, ápe ndaipóri precio. De acuerdo al corazón, a pene corazón, ha este ja'e jaguéicha. Che nambopukuséi oĩ péva que lo mitã he'íta che juru akuaha mba'e nemoĩ ofalta hína. Chakeko la chakekoa. Oĩma. Hay un mba'e la ipregunta ra'e ko Efesios capítulo 2 verso 6 guaraníme mba'éicha no ha jaiketa oĩ upépe. Sí, sí, ha oĩ porã, porque jaikéta oĩ upépe. Oĩ porã che irũ. Ni ojepy'apy ag̃aitéma jaikéta chéve. Sí, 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 oĩ porã. Ha che oĩ ha'e kuri pejapo la pene pregunta. La, por ejemplo, pejapo por adelantado ikatu hag̃uáicha este ja jahesa'ỹijo. Upéva, por ejemplo, ko guaraníme mba'éicha ikatu jantende ko Efesios 2.6. Ha jaikéta oĩ upépe hína, Efesios 2.6 ta mba'e he'i. Español-pe nañamañamira'e mba'etekóva. 2.6, moĩko fuera. Ápe hína. Y juntamente con él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús, he'i Reina Valera. Jahechami mba'épa he'i ko dos oñemanifestapa ko la oĩ hína ryke'íme, ápe hendu voi la ruidazo oikóva hína. Péicha oĩ sapy'ánte, itavyraipa la oku'e la oku'éva por lo menos. Efesios 2, 6, Biblia Israelita. Efesios, péicha mañáta guaraníme, mba'éichapa diferentes versiones oĩna guaraníme ahí, 2, 6. Juntamente con el Mashiach Yahoshua nos resucitó y nos hizo sentar en los lugares celestiales. Ah, los lugares celestiales, porque ápe oporandu Efesios. Mba'éicha ñande, cómo se entiende en guaraní Efesios 2, 6, si viviremos para siempre en el cielo o nuestro lugar está en el cielo, en guaraní. A ver, péva ko ñande jaaclaráma gui la no la reinado ko nda'emo'ãi yvágape. Pero bueno, vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver, jahecháta. 12, jakomentáta péva. Jaanalisa porãnte la i Juntamente con Él nos resucitó, asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales. He'i ndaje, lugares celestiales gui la omokañýva lo mitãme, guatamína che péata mba'éicha, kóa ko otro. Sentar lugares celestiales avei. Ha péa, lugares celestiales. La lugares celestiales ko por lo menos la ñande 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 róga ñande róga oĩva hína pe yvágape. Guaraníme angaite jaikéta hína. Jahechami péva ko a veces otraduci porã avei péva ko Pemboúgui lo mitã la oiméva petopáma ra'e la versión Nuevo Mundo taha'e castellano taha'e guaraníme. Oiméva pereko ne'ĩra ko che ahupyty upéva. Eh, peñecomunica chendie más 595 985 162 975. Pe pemboumína che upéva. Ah, che amigo, ndéiko ejogua la Biblia tiko mba'épe ejévo che ahupytýramo emo la hepyrãngo jajoguáne ág̃a ahí ndahepyetéiramo ahí. Umíago heta versión jareko opy iclaro ñandéve. Mba'e por ejemplo ápe, péa ko do, péa ko versión dos seis pe mba'e cheva he'i. Jahecháta hína, jarrevisa hína. Jakaite jatopáta chupe hína la mba'épa la he'ise apépe hína. Jaeko ja jaexplikáta vai oĩna cuatro michĩete aiko péva la iversículo kuéra. Oje'apaite, o sea mi, ápe. Con Cristo Jesús, he'i péva ko va'erã. Y en Él nos resucitó y nos sentó en la morada celestial. Ápe oĩ péva okambia'imi, ápe morada celestial. En la morada celestial. Bueno, lugares celestiales, morada celestial. Bueno, jarekóti idea. Oĩ peteĩ lugar ñandéve g̃uarã amo yvágape aja. Eh, ha el apóstol Pablo oñe'ẽma hína en tiempo, en, en tiempo pasado. Jechami Bímpe en qué tiempo habla. Sí, ah, y nos hizo sentar en los lugares celestiales, sí. Ha'e ya como si fuera ya oguapy, ha'e oaseguráma la isalvación, pues. Reina Valera, tiempo, ñatendéva la ñane tiempo de conjugación ahí, pues, lo mitad. Y nos resucitó esa. Y asimismo nos hizo sentar en los lugares. Sí. Nos resucitó y nos ha ella oñe'ẽma, ha ella ovivipáma por fe umía. Nde'íri nos resucitará y nos hará sentar, sino ha ella ovivíma por fe. Ha péicha lo mitã. Ndéko por fe ja ko'ã ja evivímara oĩ, nde asegurámara. Ha la apóstol Pablo ojapo aveína. Ha ella por fe ha ella oaseguráma ko'ã. Oaseguráma la orresucitáma hague ha ella está resucitado. Nde por fe ja erresucitáma. Eh. O sea, es lo mismo que nde ejure peteĩ oración-pe peteĩ cosa hína ha nde ejerovia la jágui ome'ẽtaha nde aja. En el nombre de Yahshua. Entonces opa ne mba'éma. Oúma upéva, oĩma upéva. Ndéko eorántema hína, ña oĩma. Eh, ya sucedió. En, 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 la otra cosa iñimportante lo mitã jarahakuaa en cuenta. La Yahweh-pe g̃uarã la tiempo ndaha'éi, ndaha'éi ñandéicha. Eh, la ñande jarova vove la ñande, la jarova vove la ñane dimensión espiritual, en la fe jajerova vove ha jajetraslada vove en el plano espiritual, ñande jevéma peteĩ tiempo totalmente distinto ndaha'éi akue oñemanehaháicha yvy ape ári. Es lo mismo pe fiesta Festividades bíblicas. Ñande jahecha una, por ejemplo, la ñaime séptimo mes bíblico-pe ramo ñaime. Eh, ha la calendario romano-pe katu ja, eh, amoite nueve, diez pima jahupytýma hína jahávo. Eh, entonces oĩti diferencia de tres meses. Entonces, eh, oĩ peteĩ en el tiempo de Yahweh, aún javivíta sobre la tierra hay diferencia. Y más aún, en el plano espiritual jajerováta oĩ otro diferencia, upéva ñande ndiaty jamedi. Ha'égui nomedi ñandéicha la tiempo. Mba'e oĩta he'i un día como para Yahweh un día es como mil años he'i, y mil años es como un día he'i, batamína, o sea ndaipóri chupe g̃uarã. Entonces, cuando el apóstol Pablo, inspirado por el Espíritu, habla, está en un plano espiritual, una dimensión espiritual muy elevada, entonces ha'e ohechapáma ha Yahweh-pe g̃uarãngo, por ejemplo, upévango la ha'ese hague hína kuri. Yahweh-pe g̃uarãngo, por ejemplo, ha'e ja ovivipáma ko'ág̃a. Él ya vivió todo, Yahweh-pe nesorprendemo'ãi. Ha'e ndaikatumo'ãi he'i, Será peva ko che ra'y opekáta hína de aquí, será ko che ra'y osuperáta hína la prueba ko che rajy. No, él ya vio ya todo como que vos hiciste. Ha'e ja ohasapáma chupe umía, ha'e ja, bueno, ovivipáma umía. Ñandéko hapykueréipi nemañeiko hína. Ha péicha aiko el apóstol Pablo. En conexión, cuando vos tenés la, ñande jarekove la Espíritu Santo jareko la mente del Mashiach. Eñeme'ẽpa en cuenta. Jareko la mente del Mashiach. A la mente del Mashiach jarekove, a la, mba'éicha digo, Yahshua opensa haguéicha ñande ñapensa. Porque ou ñande la, la misma revelación ha'e oreko va'ekuéngo ñande jareko porque ha'e ñandéngo hemimbo'e. Ha la Yahweh orrevela va'ekue chupéngo ha'e ñanembo'e jey. Ha jareko la iforma de pensar avei. Ha entonces la, en el pensamiento espiritual, en el pensamiento de, de Yahshua, en el pensamiento de Yahweh, en el pensamiento de Pablo, las cosas por fe ya sucedieron, ñanemba'éma, seguro. Ha upévare Pablo he'i, no, ñande jarresucitamos. Ha ñanemboguapýma, la ñande lugarãpe, amo yvágape ojeprepara va'ekuépe. Péro mba'éichagua ñamañami guaraníme. Popá nde'iséi ke nde ehotaha eiko hína upépe. Ñande róga oĩva yvágape. Héẽ, ñande róga oĩva yvágape. Efesios 2, 6. Héẽ, ñande róga oĩva yvágape. Péva ápe ikatu he'i ñande ro, ñande renda, ñande rendag̃ua oúva yvágagui avei. Ha los dos reko sentido. Ha justamente upéva la explicáta. Por ejemplo, moõ la ñande, ñande lugarã oĩ, mba'éicha héra la ñande ciudad santa, la ñande jaiko hag̃ua. Upépe Yahshua oho opreparáma ñande lugar kuri jaiko hag̃ua Juan 14, moõpe oĩ upéva? Juan 14, 1 al 3 oĩ ra'e. Iré pues a prepararle un lugar y volveré y os tomaré, he'i. Entonces, upévape omokañy ahí lo mitã. Entonces la ñande hasta ahora la revelación jarekóva, por lo menos che, o sea, chéngo, chéngo nda'éi nde péa última revelación no, péva ko oime oĩ ivalevéva ha oikuaavéma hína, pero che ko'ag̃aite pe la ha'éta nde, péa ko Nueva Jerusalén oĩháme la ñande rendag̃ua, he'i el apóstol Pablo ápe hína, upévango oguejýta ko planeta Tierra-pe lo mitã, ja'e porãitéma ndi oĩ peẽme. Oguejýta ko planeta Tierra-pe ha upéva la ñande morada celestial hína ñande. Porque upéva oguejýta hína. Upéva jaiko ñande he'iháicha ápe ñande róga ojejapo ñande rendag̃ua ojejapo va'ekue yvágape. Ñande, ñande róga oĩva yvágape la Nueva Jerusalén-pe oĩ hína upéva aja. Jaikuaa upéva hína. Ha ñande rendag̃ua oúva yvágagui. Mba'e tiémpo oúta yvágagui la ñande rogag̃ua ojeprepara va'ekue upépe? Ou vove la Nueva Jerusalén ha oguejy vove ko yvy ape ári, según Apocalipsis 21, 2. Pepilláma hína. Upépe la ñande lugar, la ñande lugar ojeprepara va'ekue en el cielo, oguejýta, ikatu hag̃uáicha ñande jaikove avei upépe aja. Eh, o la jahárõ jepe ñande ánga la yvágape, jajapíamo jepe peteĩ viaje, jahátante oĩ la Nueva Jerusalén-te oĩ la ñande lugarã, pero taha'éna la ha'e, ha'e ou jeýta oĩ ha oguejy ko yvy, o sea que jepe ehóramo la yvágape, ndehomo'ãi eiko para siempre upépe, porque la reinado ko yvy ape árita ha la Nueva Jerusalén oguejýta. Emañana Apocalipsis 21, 2, y vi descender la nueva ciudad santa, la nueva Jerusalén, sobre la tierra. Upépe ja ha'éma. Upépe ja iklarovemiétama ñandéve. Oĩ porã la así, porque omokañy lo mitãme pe lugares celestiales. Ha'etéko la jaháta jaikopa yvágape para siempre, no. Jaháramo jepe la yvágape, la Yahshua-ndi, ñamoĩ chupe. Emoĩ chupe upépente oĩ jaháta. Ha Nueva Jerusalén ko la ñande lugar. Pero la, la, la fin último, la che, la che explicación ame'ẽ peẽme, ikatu pe che corregi. Ikatu peje che javy pastor, upéva ndaha'éi péicha. Pero che kóa la atopa, la Nueva Jerusalén, la ñande lugar jaikotaha, oguejýta. Ha ndikatúiko la Nueva Jerusalén oguejy ha la nde eĩ mba'e pype ha nde epyta otro lado. Ha moõta erreináta, erreináramo. Es más, pe versículo 21, 24 pe he'i pe todos los reyes de la tierra he'i. Eh, ohóta la Nueva Jerusalén otro lado, porque upépe oĩta la oguejy ha hora ha'e. Oĩta, oĩta en la tierra, oguejýta en la tierra. Pero antes la Nueva Jerusalén o, o, oguejy ko yvy ape ári, ñande jarekóta peteĩ periodo de reinado de 1000 años. Ahora, Upéva pe interín-pe, mála oguejýta yvágagui la ñarreina hag̃ua ko yvy ape ári, mála oguejýta. Eh, upéva la jaraharã en cuenta. Yahshua HaMashiach. Claro, ndajaha'e ndoumo'ãi ñanderaha jaiko para siempre la Nueva Jerusalén. Vemos que la Nueva Jerusalén va a descender, sí o sí va a descender sobre la tierra. Y esto es después del periodo milenial. Pero mientras, moõ ñande la oĩ la profecía-pe la israelita-kuéra oiko arãha ha la pe yvy upéva okakuaátaha hína. Eh, moõgua. Mba'e tetãme jaháta jaiko? Eh, Israel-pe. Ha okakuaáta la yvy, upéva oĩ la profecía-pe. O sea, orrekuperapáta si Yahshua oúta okonkista umíva umi lugar oñemyakate'ỹmbáva ko'ág̃a hína umi árabe-kuéra oipe'apa va'ekue. Umíva opytapaitéta como herencia. Ha ha'énte la rréita. Ha la ciudadano israelita-kuéra jaeredáta aja. Claro, ha upéva ko oñensancháta he'íngo karaiñe'ẽ ojepysóta la la Yahshua ou vovéngo ndaha'emo'ãi siempre opytáta pe pe Israel ko'ag̃agua pe media luna'i, no, péva oĩhína, péva ehekáina Google-pe por ejemplo eporandu chupe la profecía de moõ ha moõ guiétapa la Israel, etopa tuichaitaraínteva, tuicha voi, hetaitei tetã oĩva pe Arabia umíva umíva Israel paite hína, ha kua oñemyakate'ỹreínte. Así es que ojepyso tuicháta ko la Israel, ko ndaha'emo'ãi michĩta opytáta oñemantenéta, pe oĩta ko cambio hína lo mitã. Ha upéve hína por lo menos la jaikóta, upéva che la arekóva la revelación ko'ag̃aitépe aja. Claro que sí. No, no, no. La nueva Jerusalén no va a descender en el periodo milenial. ¿Por qué? Porque dice que con la nueva Jerusalén va a descender también el mismo Yahweh, su Shejina, su presencia. Pero no tenemos registro de que la... Y tiene que haber cielo nuevo y tierra nueva. Ha la cielo nuevo ha tierra nueva en el fin del el periodo milenial oikóta. O sea, lo que va a descender es Yahshua HaMashiach sin la Nueva Jerusalén en el periodo milenial. Luego, terminado el periodo milenial, cuando él entrega, ha'e ontrega vove la itúape la reino, hetaitéma ko jaexplica, péva ko jaseguíta jaexplica. Primera de Corintios 15, 23, 24 péva dice, ojo, 25 peve mañami. Ha'e ontrega la reino la itúape. Ha upépe hína la oikóta la cielo nuevo y tierra nueva, allá. Ha la Nueva Jerusalén odescendéta opytáma yvy ape ári. Che upéva la amoĩnte como ejemplo pe kuri que lo jepe na emoĩ chupe la eho la yvágape, emoĩ chupe la eho la yvágape kuri la ou vove la Yahshua. Pero de qué te sirve porque la ere la epytataha para siempre upépe siendo que nde ehecha que después del periodo milenial la Nueva Jerusalén desciende. Quiere decir que la periodo milenial ko yvy ape ári ñande ñarreinátagui. Claro que sí. Ha, no, Apocalipsis 21, 24, ahí te dice que la Nueva Jerusalén va a estar en la tierra, claro, pero es después del reinado. Che aleénte upéva kuri ehecha hag̃ua la upépe he'i todos los reyes de la tierra he'i. O sea, ndehechái pio la Nueva Jerusalén noĩri entonces la yvágape. Dos versículo ame'ẽ nde. Primero kuri, mba'e la ame'ẽ chupe ra'e. 21, 2. Upépe iklaroitei, oguejýta ha'e. Ha 20, 21, 24-pe he'i que todos los reyes de la tierra he'i jey. Quiere decir que la Nueva Jerusalén va a estar sobre la tierra. Pero, aaclara hína ko'ág̃a, ani ág̃a peñekonfundi chehegui. Péva a veces la ndaikeséi ko'ã tema itukañairõ'ícha. Péva ha'énga después del periodo milenial. Eh, porque pe periodo milenial-pe ko oikóta iti alguno guyryry'ína, porque oĩta iti la ojerretováva, ojerretovýrova, ha Yahshua ñanendie ñarreináta ñande ha ñakonkistáta umi lugar. Con vara de hierro oñerreináta hína compañero. Mbaretéta hína upépe sí o sí oñekumplíta hína la Torá. Eh, pa la léita hína. Eh, oñembotavýva guive oñaproblemáta. Porque upéi he'i Primera de Corintios 15, 23 en adelante, pues he'i que ha'e odomináta ha oconquistáta, ha quiere decir que oĩmimíta la redomón. Ha umívape jaháta ja oaprende a la bueno a la mala. Sí, oporandu lo mitã habrán muerto en el periodo milenial, he'i. Claro que sí. Lo único la nomanomo'ãi a la periodo milenial vengo la resucitado kuéra ha la cuerpo transformado orreináta Yahshua-ndi. El resto osegíta ojapo hikuái la ivida normal. Claro. Porque van a entrar como naciones, pues. Pero ellos no, están, no eran de la fe. No eran de la fe. Upévare ko he'i pe Apocalipsis 21, más o menos 22, 23, y las naciones que fueren salvas. O sea que, oĩta naciones que no, no, ohasa la gran tribulación, pero ndoikuaái mba'evete la, no, no, ndorekói arte ni parte en el pacto, en el nuevo pacto, ndoikéi la nuevo pacto pe ko tiempo-pe. Ndoikéi. Ndoikéi la nuevo pacto, porque oĩ fuera de la fe. Otra cosa pe oĩ hikuái. Pero ndaha'éi la iterribletereía. La, umi iterribletereía umi nación ha oodia ha opu'ã kue Yahshua kóntrape, umía si, umía hykúta lo oĩta. Pa nde leérõ Apocalipsis, creo que está 19 luego eso. Apocalipsis 19, 11 hína. Máicha oĩ upéva hína upépe oúta ha'e hína. Upéva po umi umía umi tetã umi ñembotavyichokuéra umi malandro, umi asesino o sed de injusticia, de violación, nambrena, asesino acérrimo, derramadores de sangre. 19, 11. Ha'ete era el jinete de caballo blanco, eleemína upépe. Mba'éichapa oúta hína ha la umi odeclaráta oĩ chupe guerra hikuái. Mba'éicha piko Masías kóntrape declaráta la guerra. Péva la kokueve ja'éma va'ekue kuri, ne otilingeapaitéta hikuái. Mba'éicha piko la el Cordero hijo de Yahweh kóntrape, soberano de toda la tierra, de todos los reyes ou hína ha nde, amo ajajuka, amo ajajuka, jako'íke hese he'íta hikuái. Osẽta ijurúgui ipoder che compañero ombohykupaitéta chupekuéra. Sí, leemínena Apocalipsis 19, 11. Ha upépe pe la bestia y la, los reyes de la tierra, la ijejército oñerreunió oñemoĩ hag̃ua contra, contra Yahshua oúva hína pe ka'aju morotĩ ári. Upéva oĩ 19. 19, 19 de Apocalipsis-pe oĩ upéva, emaña porãnte upéva. Péro ojapresáta mitã bestia ha la falso profeta. Ha ohóta hendyhápe. Ohótama hikuái otu'u hese oinaugura la lago de fuego y azufre. Ha oinauguráta. Ohóta oĩti mil año upépe ha Satán ha Satán anga osẽ jey pe la no, ha Satán noñemombomo'ãi upépe. Ha Satán ohóta aparte, ohóta ti abismo, ti preso, ohóta ti dimensión ndikatumo'ãi osẽ ti pytũmby kuágui, encadenado jey. La, la pepe ko oĩpángo oĩ Apocalipsis ha 21 ko oĩ oĩva. 21, 1, Vi un ángel que descendía del cielo con la llave del abismo y una gran cadena en la mano. Ndorumo'ãingo ko cadena ohuga hag̃ua saltito mba'e hína. Ekuaamo'ãingo mávape g̃uarãva upéva hína. Pero ahí dice, prendió al dragón ojagarra la ha Satánpe he'i. Pe mbói ymaguare ymaitéma ocrea problema, serpiente antigua. Mbói tuja ñembotavýicho. Que Yahweh lo reprenda y nos guarde de él. Ha péi he'i que es el diablo y Satanás he'i oĩ ave aleépe. Y lo ató por mil, lo ató. Ndaha'emo'ãiko ha'e, bueno, Satán ejumína he'i ave sapy'aite. No, oñeñapytĩta compañero, mil años oĩta pe abismo otipytũmby ndeikuaái moõva. Mba'e partete oĩta péva ndaipóri kuaa nde. Ha nosẽmo'ãi ojeselláta la puerta. Péro mil áño ha'e osẽta. Ha ahechámi la bestia ha la falso proféta, ha'ekuéra ohóta tata rendýpe. La otra cosa. Estos dos, mañana, la diferencia. Apocalipsis 19, 20, he'i que la bestia ha la falso profeta he'i pe estos dos fueron lanzados vivo dentro de un lago de fuego. Hekovete che compañero, dentro de un lago de fuego que arde con azufre. Ha'ekuéra ohóta oha'arõ dentro de un lago de fuego y azufre. Peteĩ lugar tata rendy ha nomanomo'ãi upéi oha'arõta he'i upépe. Hendýta, ha'ekuérante ko la osufríta la humanidad ngo nahániri. Ápe nde'íri ke la el resto la opeka akue ha ndoroviái akue ohopamaha la tata rendýpe ahí. No, solamente el falso profeta y la bestia oho peteĩ tata rendýpe oha'arõ hag̃ua hikuái el juicio final oñekumpli pe mil áño. Ha'ekuéra isu'útama oĩ mil áño tata rendýpe ha Satán katu no sé por katu peporandu reíma che mba'ére Satánpe noñemombói la ohóta rei pero ultimoite peve en el juicio final. Por, por algo será, porque jamoĩ chupe que la tata rendýpe ohóva ñanosẽvéimagui. Emoĩ chupe la, la, la bestia y el falso profeta. Ha'ekuéra ja okumplipáma la ojapo va'erã ha ja nosẽvéima upégui. Ndaipóri peteĩ parte he'ihápe hína la ha'ekuéra osẽ jeýtaha upégui. No, ha'ekuéra opytáma upépe. El único osẽ jeýta ha Satán péro ndaha'éi pe tata rendýgui, sino pe abismo, peteĩ pozo jamoĩ chupe, peteĩ yvy yvykua, lleno de tormento y de sufrimiento ne hína upéva ndaha'emo'ãingo yvyrorei hína. Ha oñeñapytĩmba jeýta upépe hína. Ha péro mil áño haguépe, ha'e osẽ jeýta py ojapo hag̃ua la guerra final jey, ha omoingo vaipaite jeýta hetaiterei jey ojeprováta upépe hína. Pe mil áño opa rire, viendo al mismo Masías, viendo a los santos, ñande jaikovéva upéipi ja heta milagro ohecháta hikuái oñembo'éta chupekuéra cosa buena. Aún así, ha Satán osẽ jeýta hína oñekumplívo pe mil áño ha ojode jeýta, oĩ jeýtante oĩ la malandro. Ha umía Umía, umíape ja, upéva pe guerra final-pe, umía hykúta lo que jaikuaa upéva. Ha Satán oñemombótama la tata rendy vaípe. Upépe ja ohótama hendyhápe. Upéva oĩ Este, no, ha la Efesios etoka vove, ko etoka tante oĩ la cosa espirituales, amigo. Upéva nañandekúrai. Ya jaike tante oĩ ko'ã Efesios pues es muy espiritual. El que pregunta ahí, hag̃ua que tahekami nde. Eh, Apocalipsis 27 pe oĩ upéva, cuando Satán va a ser liberado he'i. Apocalipsis 27. Cuando los mil años navena. Mil áño oñekumpli vove, Satán ojepoi jeýta chugui la iprisión he'i pe ave. Cha, la iñabismogui he'i, iprisión va, ti cárcel che komaño, ultra seguro. Eh, isegurovéta kumbúi. Mm. Esa kumbu año ndaisegurovetéma. Bueno. Sí, ha pégui jevai. Y saldrá a engañar a las naciones, cha. Eh, moõ, sobre los cuatro ángulos de la tierra, cha. Ha upéi para reunirlo para la batalla, el número de los cuales es como la arena, hetaiterei oĩ jeýta, che, impresionante, opágo la heta veces che chemopensa. Mba'éichata la mil áño mande embo'e chupekuéra hína eguerrea hesekuéra, ohecha la Masíape, ojeadoráta chupe, perdón, oje, oje, a través del Masías ojerrendíta culto al Padre y se le va a adorar al Padre, verdad? Pero al Masías no se van a adorar. Pero ojehecháta chupe, ojehecháta la ipoder. Ha ñande ña, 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 jaikóta ahí nañamanovéima, oimérãngo oĩta katuete alguno ñandejukaséta nañamanomo'ãi, ñande transformado. Tanta maravilla oĩ ohecháta alguno ha oñembo'e jeýta chupekuéra la justicia. Pero aún así hetaiterei jeýpy che hermano querido oĩ jeýta la retovýro. Y qué formal la ser humano che. Ñane formal oĩ namacana. Ñande, ñande jajaposéante oĩ páremo la jagueguerohoryetei la ojedecidía hese. Porque ndaheta, ndaha'éi oĩ hetaiterei oĩ, como la arena del mar ko he'iséina ndaha'emo'ãi michĩa la opu'ãta ikóntrape, heta jeýta. Ha opu'ãse jeýta ikóntrape. Quiere decir que pe periodo de mil años-pe oĩ jeýtante oĩ la tova mokõi ra'e. Kyhyjéguintema oĩ hikuái Masíagui hína la okumpli kumplíta una cosa ha alguno makanea katu, sí, va a haber muerto, claro que sí. Oĩta omanóva la periodo milenial-pe, sí. Solamente que ijekove pukuvéta neo. Upéva otro tema oĩ periodo milenial-pe jajapo peteĩ estudio aparte oĩ. Pévango ñande jaderiva hína Efesios capítulo 2 versículo 6 guinte. Eh, toca lo espirituales. Bueno, este, mba'éte lo falta ra'e, mba'eteko la ñane pregunta kuérape jaha porã hese. Eh, eh, sí, pa ja ame'ẽma kuri, 21, 27 gua. Sí, ha pe jatopa y subieron sobre el anchura de la tierra y rodearon el campamento de los santos. ¿Dónde están los santos y la ciudad amada? Ma'ẽ, en el periodo milenial. Apocalipsis 29. Está piko en el cielo. Yvágape piko ñaimemba hína. Ápe he'i, y subieron sobre la anchura de la tierra y rodearon el campamento de los santos y la ciudad amada. ¿Eh? Y de Yahweh descendió fuego del cielo y lo consumió. ¡Bum! Ave la pende vuelto. Macaneareíma hína. Eh. Y el diablo que lo engañaba fue lanzado en el lago de fuego y azufre. Na peve. Peve si ja ohóma. Ykuhápe. Eh, 21 pe ha'e ndohói la tata rendýpe oho peteĩ prisión emoĩ chupe abismo he'i. Ultra segura, encadenado, atado ere erea. Péro ehecha hína veinte diez-pe upépe osẽ jey rie ha'e la upe pósogui, la iprisiõgui okrea jey problema hetaiterei ojegia jey hese, umíva omanombáta ha'e nomanomo'ãi, péro, péro ohóta hendyhápe. Upépe ma oĩ he'i, emañami, versículo 10-pe aje'i ja'ékuri oñemombo hague la falso profeta ha la bestia-pe peteĩ tata rendýpe, la lago de fuego y azufre-pe, aja. Ha'ekuéra oha'arõma hína. Ha ápe he'i oaclara nde, versículo 20, Apocalipsis 20, 10-pe he'i porã nde, upépe oĩmaha hína máva. Emañami, el diablo que lo engañaba fue lanzado en el lago de fuego y azufre donde estaban las bestias y el falso profeta. Y serán atormentados día y noche por los siglos de los siglos. Máva la oñatormentáta día y noche. Ndaha'éi la umi gentekuéra ojeguiákue hachatãre, umíva hykupaitégui. Umíva hykupaite. Chau. Umíva ohóntema directo oha'arõ juicio final. Según Mateo 10:28, la gentekuéra omano'akue en pecado ha ndojesalvái la héra noĩria escrito en el libro de la vida. Según Mateo 10:28, Yahshua ome'ẽ ñandéve peteĩ revelación. Upépe he'i que serán destruidos su cuerpo y su alma en el fuego, el lago de fuego y azufre. Quiere decir que upépe la personakuéra ndosufrimo'ãi para siempre la infierno. Hecho infierno, porque upéicha lo mitã ontende, pero en realidad lago de fuego y azufre. Upépe lo mitã ohóta umi ndogueroviái va'ekue, umi incrédulo, umi maligno completo, umi derramadores de sangre, ere, erea. Noĩri la héra anotado en el libro, umi ohóta hyku peve. Asadito chame katu oho ne gusto upéva hína. Che jágui che. Muy bien, pero ha Satán, la falso profeta y la bestia, ¿qué va a pasar con los demonios ahí? ¿Qué va a pasar con los demonios ahí? También ellos van a tener condenación o van a ser extinguidos. Bueno, Mateo 25, 41, vengo oĩ peteĩ posibilidad ha'ekuépe he'i ñande que la seguidores de Hachatán, la demonio-kuéra, ojeapartaha ahí para jahechami upéva. Mateo 25, 41 jatermina kóvape che. Mateo 25, 41. Jalee oĩ péva. Oĩta ohenduséva la de Mateo 25, 41. Ñambotýtama péva ko parte. Mateo 25, 41, 25, 25, movaína. Entonces dirá también a los de la izquierda, apartado de mí, maldito, al fuego eterno preparado para el diablo y sus ángeles. Esa. El fuego eterno. El fuego es eterno. El sufrimiento eternamente va a sufrir Hashatán, sus ángeles, el falso profeta y la bestia. Pero las personas que van a morir y van a ir ahí en el fuego van a ser extinguidos. J. Acá sufrimos ahí eternamente. J. Según Mateo 10, 28. El cuerpo y el alma será destruido en el lago de fuego y azufre y Yahshua. Yahshua he'i. Bueno, oñetéma upéicha. Apépe la nde respuesta la demoniokuéra moõpa ohóta ahí. Muy bien. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe upéicha ñane rembiapo kostedia aragua. El reinado, el reinado será en la tierra. Claro que sí. Ha jahechami versículo, más versículos he'i. A la pinta ya. Jahechami ha Daniel ngo, profeta Daniel, por ejemplo. Ha'éngo según 7:14 ve, emañárõ baby. He'i que la Yahshua-re he'i que la idominio eterno ha la ndopamo'ãi la irreinado. Ha ndojedestruimo'ãi. Ha he'i upépe que todos los pueblos, naciones y lenguas le servirá, he'i. Ha péa moõpeta, según Ezequiel, péa ko yvy ape árita. Ezequiel 14 ko la eleemía hacia. Upépe hetaiterei mba'e oĩ he'íta nde. Jahechami, sí. Ezequiel 37, 22-pe ahí oĩ. Ezequiel 37, 22-pe. Upépe onombra ahí que la ko'ã naciones kuéra onombra Daniel hína sobre la tierra ahí. Ha Ezequiel 14 nde eleéramo, ha'e ehecha orrecibi hague ti revelación Yahweh-gui que la reino mesiánico ha'éta yvy ape ári, ndaha'éi yvágape. Específicamente emaña pe Ezequiel capítulo 14 versículo 9 ha emaña Ezequiel 14 versículo 16, 18. Okýta ha mba'e entero hína. Entonces si hay lluvia la ndohói a la nación oadora hína. Emañánte pues. Exactamente. Pero ko'ã la algunos versículos ko'ãpe ya suficiente teima. Edudavérõ eñemoĩ chendie en contacto jahekavéta heta oĩ. Más 595 985 162 975 Erike. Oĩetéma péicha ñamboty ñane semana. Jajotopáta lunes, lunes lo mitã. Ha péicha ñamog̃uahẽ japy ñane rembiapo ko aragua estudio de la carta del apóstol Pablo a los Efesios en el programa. Karai ha Torá, los hermanos. Shalom, shalom, hasta el lunes.